יעצט האלט מיר די גמרא דף פ"ט עמוד א', אפאר שורות פון אויבן, אמר רבי אבא, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, די מאן חודש לכסמן צו רבי יורי עקשטיין לעילוי נשמת זיין זיידע רבי נפתלי בן ימי רבי יעקב עליו השלום, לעילוי נשמת די באבובער רב זכרונו לברכה רבינו שלמה רבינו בנציון עליו השלום. מ'גייט ווייטער רעדן וועגן אברהם אבינו און די רכוש וואס ער האט באקומען פון סדום. so אמר רבי אבא, קשה גזל הנאכל, גזל that what the money was spent already, ס'איז שוין פארפאטשקעט, ס'איז שוין מער נישטא, איז סאך שווערער תשובה צו טון. so ווילאנג די זאך איז נאך דא, דו האסט גע'גנב'עט א זייגער, ס'איז נאך דא available, קען מען עס צוריק געבן, ס'איז נישט אזוי שווער, okay ס'איז נישט מיינס, just give it back. אויב האט מען שוין געספענדט די געלט, איז זייער שווער תשובה צו טון, ער דארף ארויסשרייבן א טשעק, א נייע טשעק, דאס איז שוין זייער שווער, פרעג any גאליציאנער וועט ער זאגן סתם אזוי ווי שווער ס'איז צו שרייבן א טשעק, ווען ס'איז נאך פאר תשובה אויכעט איז די נסיון סאך סאך גרעסער, ווייל מ'זעט אפילו שאפילו צדיקים גמורים אינן יכולין להחזיר אפילו גרויסע צדיקים איז זיי זייער שווער זיך צו קענען מתגבר זיין צוריקצוגעבן, ווי זעהן מיר אזא יסוד? שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק אברהם אבינו האט געשוואוירן ער גייט גארנישט נעמען פון די רכוש פון סדום, האט ער געלייגט א תנאי און ער האט געזאגט נישט totally גארנישט, בלעדי, דאס רעדט פאר מיך, פאר מיך אליינס גיי איך גארנישט נעמען, וואס יא? רק אשר אכלו הנערים וואס די soldiers האבן גענומען אשר הלכו אתי וואס זענען געקומען, דאס גיי איך נישט צוריק געבן. so זעהן מיר אז ער האט נישט צוריק געגעבן פאר די קעניג פון סדום זאכן וואס איז שוין אויפגעגעסן געווארן דורך די נערים דורך זיינע soldiers. ווייל even though אברהם אבינו האט גארנישט געוואלט נעמען פאר זיך גארנישט האט ער אויסגענומען א תנאי מיט די מלך סדום אז whatever זיי האבן שוין גענומען that's done ס'גייט נישט צוריק קומען. זעהן מיר אז ס'איז שווער פאר א מענטש פאר אפילו להבדיל. אברהם אבינו צוריקצוגעבן א זאך וואס איז גענומען געווארן, that was spent already. Now דאס איז קלאר אז אויב ס'וואלט געווען אסור וואלט אברהם אבינו נישט געקערט אויף זיין געלט ער וואלט געשריבן א טשעק און that was it. ער וואלט באצאלט פון די אייגענע טאש whatever די אכילת הנערים איז געווען. ווייל אונז האבן שוין געלערנט אז אברהם אבינו געהאט א רעכט מצד הדין צו האלטן די גאנצע רכוש פון סדום, נאר פאר זיך אליינס איז ער געגאנגען מיט א מידת חסידות איך וויל נישט נהנה זיין דערפון. אבער פאר די נערים האט ער נישט געדארפט צוריקגעבן. פון דעם וואס מ'זעט אז אברהם אבינו האט נישט מחמיר געווען אויף זיך צוריק צו באצאלן פאר די זאכן וואס די נערים האבן גענומען, זעהן מיר פי כמה, הונדרעט מאל אזוי פיל, אז פאר א גזלן, טאמער די געלט איז שוין מער נישטא, איז זיכער אז ער גייט עס נישט קענען טון. מען זעט א similar זאך, מען האט מתקן געווען תקנות השבים, אז אויב די גזלן האט אריינגעבויט א beam אריין אין זיין הויז, הייסט מען נישט ער דארף צוברעכן די בילדינג עס צו קענען צוריקצוגעבן, נאר ער קען צאלן cash. די זעלבע זאך ווען איינער גזל'ט, ער ווייסט נישט פון וועם מען האט געגזל'ט, זאל ער טון מיט דעם צרכי רבים, איי יענער האט נישט צוריק באקומען, חזל האבן געוואלט געבן incentives, טו תשובה, do what you could, איינמאל עסט שוין תשובה טון, הייב אן מיט א פרישקייט, הייב אן יעצט פון יעצט און ווייטער, און נאכדעם וועט שוין דער אייבערשטער טון זיינס און צוריק געבן, דער אייבערשטער וועט שוין מסבב כל הסיבות, ער וועט שוין מסבב זיין אז ס'זאל צוריק קומען צו די מענטשן, אלץ וועט ווערן מתוקן, אלץ וועט ווערן אזוי ווי ס'דארף צו זיין. אברהם אבינו האט געזאגט נעכטן בשם רבא, רבא האט געזאגט ואנכי עפר ואפר. אמר רבי יוחנן משום רבי אלעזר ברבי שמעון, כל מקום שאתה מוצא דבריו של רבי אליעזר בנו של רבי יוסי הגלילי בהגדה, ווען דו זעסט די ווערטער פון רבי אליעזר בנו של רבי יוסי הגלילי בעניני אגדתא, עשה אזניך כאפרכסת זאלסטו מאכן דיינע אויערן אזוי ווי א funnel, א funnel אזוי ווי מ'לייגט אריין די oil אין די קאר, ס'ברייט פון אויבן ס'ווערט שמאלער און שמאלער, מאך זיכער אלעס גייט אריין, nothing leaks, הער עס גוט צו. רבי אליעזר בנו של רבי יוסי הגלילי האט גע'דרש'נט לא מרובכם מכל העמים חשק השם בכם, ויבחר בכם כי את ויבחר בכם כי אתם המעט מכל העמים. So פשוט פשט מיינט עס אז מיינסט נישט אז די אייבערשטער נעמט ענק ווייל עטס זענטס אזוי גרויס און אזוי פיל ווייל עטס זענטס בכלל נישט אזוי פיל. Right? לא מרובכם נישט ווייל עטס זענטס גרעסער מכל העמים מער פון אלע חשק השם בכם ויבחר בכם כי אתם המעט מכל העמים. So there has to be a different reason. וואס מיינט דאס? אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל האט דער אייבערשטער געזאגט צו די אידן חשקני בכם איך וויל עטס זאלט זיין מיין פאלק. שאפילו בשעה שאני משפיע לכם גדולה, ווייל אפילו בשעת איך געב ענק פון אלעם גוטן, אתם ממעטין עצמכם לפני, מאכן ענק זיך קליין, ענק האלטן זיך ביי ענווה. So וועגן די ענווה האט דער אייבערשטער געטשוזט אז אפילו די אידן פירן זיך אויף ביי ענווה, אפילו בשעת גדילותם, זיי פירן זיך נישט אויף ווי די אנדערע פעלקער וואס ווערן בעלי גאוות suddenly ווען זיי באקומען עפעס, ס'גייט זיי אביסל גוט. ס'איז ידוע די famous משל פון הייליגן בעל שם טוב אויפן פסוק קל נקמות ה' קל נקמות הופיע, לכאורה די ווארט קל איז פון מידת הרחמים, יא מ'רעכנט עס אויס צווישן די ערשטע פון די י"ג מידות של רחמים, נקמות איז משמע דין, וויאזוי קען זיין קל מיט נקמות צוזאמען, נאר אזוי ווי א קינד וואס האט געווארפן א שטיין אויפן קאפ פון קעניג, און די משרתים האבן גלייך געוואלט כאפן דאס קינד און מעניש זיין במיתה, זאגט דער קעניג ניין איך וועל עס שוין מסדר זיין, ברענגטס אים צו מיר איך וועל אים מסדר זיין, האט אים אריינגענומען אין די בית המלוכה, און האט אים מחנך געווען, האט ער געזען די שרים די soldiers, די גאנצע מלוכה וויאזוי ס'פירט זיך, ער האט אים געגעבן שיינע מלבישים, אכילה, שתיה, ער האט אים געגעבן א דזשאב, א חשוב'ע דזשאב, וואס העכער ער איז געוואקסן אין די government, האט ער געזען אלץ גרעסער ווי די עוולה וואס ער האט געטון און ער האט געפילט סאך מער שולדיג און ער האט געבעטן פאר תשובה. די זעלבע זאך להבדיל מיטן אייבערשטן, דער אייבערשטער געבט פאר כלל ישראל ברוב רחמיו וחסדיו אזויפיל גוטע זאכן, און מתוך השפע שעמט זיך דער מענטש, קוק וויפיל דער אייבערשטער טוט, ס'קומט זיך מיר נישט אזויפיל, דער אייבערשטער געבט מיך אזויפיל עקסטרא גוטס, ס'איז אלץ מתנת חינם. וואס איז דאס פשט אין פסוק, קייל, דורך דעם וואס דער אייבערשטער איז משפיע פאר אונז חסד, נקמת השם, דאס איז די וועג וויאזוי דער אייבערשטער נעמט נקמה, ער ווייזט אונז וויפיל אונז זעמיר אים שולדיג און ממילא טוט מען תשובה. Now obviously, דאס איז נאר ווען דער מענטש אנערקענט אז די גאנצע גדולה וכבוד, אלעס קומט פון די אייבערשטער, און דאס איז די חילוק צווישן א איד און א גוי, די איד ווייסט אז אלעס קומט פון די אייבערשטער און מילא אלעס וואס ער האט איז נאר פון די אייבערשטער און אלץ מעג איז ער זיך ממעט אז ס'איז גארנישט וועגן מיר ס'איז אלץ מתנת חינם. ווי זעהן מיר אז צדיקים האבן זיך געהאלטן קליין? נתתי גדולה לאברהם, ווען דער אייבערשטער האט געגעבן גרויסקייט פאר אברהם אבינו האט ער געמאכט אב המון גוים, נאכדעם וואס ער האט געוואנען די מלחמות דארטן מיט די קעניגן, אמר לפני האט ער געזאגט פארן אייבערשטן ואנכי עפר ואפר, למשה ואהרן ווען זיי זענען געווארן גרויס, אמרו האבן זיי געזאגט, פ"ט עמוד א' מיטן עמוד, ונחנו מה, איך בין גארנישט, אונז זעמיר גארנישט, לדוד אמר, לדוד אמר, ואנכי תולעת ולא איש, האבן דא געהאט פיר נעמען, וועם האט מען געהאט? משה אהרן, אברהם און דוד. זאגט דער הייליגער חידא, האב איך געהערט פון ראביי בורנסטין, ווען די משנה וויל אנכאפן ווי שטארק בענווה מען דארף זיין, מאוד מאוד הוי שפל רוח, זאגט ער מאוד איז ראשי תיבות, משה, אהרן, אברהם און דוד, האסטו די ווי מען לערנט ארויס די משל וויפיל מען דארף זיין א עניו, פון די ווען די אייבערשטער געבט אלעס גוטס זאל מען זיך דעמאלס האלטן קליין. אבל עובדי כוכבים אינן כן, די גוים זענען פונקט פארקערט, נתתי גדולה לנמרוד, ווען די אייבערשטער האט געגעבן קעניגרייך פאר נמרוד, אמר האט ער געזאגט הבה נבנה לנו עיר מגדל וראשה בשמים, חס ושלום דער נאר האט געוואלט מלחמה האלטן מיטן אייבערשטן. נמרוד האט צוזאמגענומען די גאנצע עולם ביי די דור הפלגה, ער הייסט נמרוד ווייל ער האט מורד געווען קעגן די אייבערשטער און ער האט געבויט די גרויסע טורעם. די אייבערשטער האט געגעבן גרויסקייט לפרעה, אמר האט ער געזאגט מי השם אשר אשמע בקולו, די אייבערשטער האט געגעבן גרויסקייט פאר סנחריב, ער האט איינגענומען די גאנצע וועלט חוץ פון ירושלים, אמר האט ער געזאגט מי בכל אלהי הארצות וגוים אשר הצילו את ארצם מידי, כי יציל השם את ירושלים מידי, ער האט געזאגט אז די אייבערשטער האט אים ער האט אלץ איינגענומען, קען ער זיכער אייננעמען ירושלים אויך, קיינער קען אים נישט צוריק האלטן. און נבוכדנצר, נבוכדנצר האט שוין actually געקעניגט איבער די גאנצע וועלט ממש, אמר האט ער געזאגט, אעלה על במתי עב, אדמה לעליון, ער גייט זיך compete ן כביכול חס ושלום מיטן אייבערשטן, ער גייט ארויפגיין אויבן און זיין אזוי ווי דער אייבערשטער. ניין, דער אייבערשטער האט געגעבן גרויסקייט פאר חירם מלך צור, אמר האט ער געזאגט, אל אני מושב אלוקים ישבתי בלב ימים ותתן לבך כלב אלהים. So דארט שטייט אין פסוק אז נאכדעם וואס ירושלים איז געפאלן איז צור געווארן די main port city, א חשוב'ע שטאט וואס איז געווען דארטן אויף צפון זייט, ס'איז געווען די center פון commerce פון די יענע חלק פון די וועלט, so ברוב גסותו מיט זיין גרויסקייט האט ער זיך געבויט א ריזיגע טורעם אין די ים, הויעך זיבן שטאק, similar to represent די ז' רקיעים כאילו ער שווימט on top פון די ים, און האט זיך אוועקגעזעצט דארט אויף א גרויסע שטיל וואס איז געשטאנען אויף די זיבעטע quote unquote הימל כאילו ס'איז א הימל, און ער האט אויסגערופן אז ער איז א אפגאט. איז אמאל אנגעקומען א גרויסע עושר וואס האט געטון א גרויסע טובה צו רבי ישראל סאלאנטער, און רבי ישראל האט אים invited און ער איז געקומען, פרעגט ער אים וואס קען איך דיר געבן א ברכה אלס א שכר פאר די טובה וואס האסט מיר געטון, זאגט דער גביר ער האט אלעס וואס ער דארף, ער בעט נאר איין ברכה, דאווען אז די אייבערשטער'ס יהי רצון פאר'ן אייבערשטן די אייבערשטער זאל מיך נישט קאליע מאכן, ער האט אלעס וואס ער דארף, ער זאל נאר נישט קאליע מאכן. רבי ישראל איז ארויסגעגאנגען, איך מיין ווען דער איד איז ארויסגעגאנגען האט רבי ישראל זיך אנגערופן, ער איז א פרומער איד, אבער א כופר בעיקר. ס'איז משמע פון זיינע ווערטער, אלעס וואס ער דארף האט ער זיך שוין מסדר געווען, ער איז מסודר. דער אייבערשטער זאל נאר נישט קאליע מאכן חס ושלום, ער בעט דער אייבערשטער זאל נישט קאליע מאכן. אבער מ'דארף געדענקען אז אלעס וואס מען האט, גפן, געזונט פרנסה נחת, אלע ברכות, אלע השפעות, אלץ איז פון די אייבערשטער און נאר פון די אייבערשטער און אן די אייבערשטער האט א מענטש גארנישט בעירום ובחוסר כל. שך האט געזאגט, מ'פרעגט רב שך פארוואס יש למנה רוצה מסיים, ס'איז דא א מימרא היזהר של שמח בחלקו, ס'איז האלב, וויאזוי גייט די צוויי צוזאמען? זאגט ער דער שמח בחלקו ווייסט אז ער האט גארנישט, so די מנה וואס ער האט איז אויך אויך ווייל ער האט גארנישט. ווייל ער האט גארנישט. Okay. זייער גוט. אמר רבא, ואיתימא רבי יוחנן, גדול שנאמר משה ואהרן, די מדריגה פון משה און אהרן איז אפילו מער יותר ממה שנאמר באברהם, גרעסער ווי אברהם אבינו איז א נביא. דאילו באברהם כתיב ואנכי עפר ואפר, even though עס איז ווייניג אבער עס איז עפעס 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 איז דא וואס אנצוכאפן. ואילו במשה ואהרן כתיב ונחנו מה, there is nothing nothing nothing. Now, ס'איז כדאי מתבונן צו זיין פאר א second אין דעם מאמר. אברהם אבינו האט געזאגט א שיינע מליצה, משה רבינו און אהרן האבן געזאגט א צווייטע מליצה. אברהם אבינו האט נישט געקענט זאגן ונחנו מה, אברהם אבינו האט אויך געקענט זאגן די שיינע מליצה, נאר וואס דען, ווען אברהם אבינו האט דאס געזאגט איז נישט געווען קיין מליצה, ער האט באמת געפילט אזוי, ער האט נישט געפילט ונחנו מה, ער האט געפילט אזוי ווי ער האט געזאגט ואנכי עפר ואפר, משה רבינו האט געפילט וואס ער האט געזאגט ואנכי עפר ואפר. נישט אזוי ווי מענטשן שרייבן היינט א קטן, און really ער שרייבט היי קיף. ס'מיינט גארנישט א קטן, ער האט אינזין א קדוש. פאר דעם זאגט די גמרא, די גרויסע ענווה פון משה רבינו, ער האט באמת געפילט ונחנו מה, ער האט ממש געפילט גארנישט. די חכמים האבן געזאגט, דער הרוצה בעילום שמו, וויל אבער זאלסט וויסן אז ס'איז געווען א רוצה בעילום שמו. עפעס recognition וויל ער, ער זאל קענען זאגן דו ווייסט ווער דער רוצה בעילום שמו איז, ווייל דער וואס וויל טאקע גארנישט, שרייבט גארנישט. דער רוצה בעילום שמו וויל אויך זאלסט עפעס וויסן. דו זאלסט האלטן פון דעם אלס א. א סוף פאר גאנץ וועלט, ער זאגט נאר אפאר מענטשן זאל ארויס leak ען, יא. דער real עניו דארף אז קיינער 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 זאל נישט וויסן. ואמר רבא, ואיתימא רבי יוחנן, אין העולם מתקיים אלא בשביל משה ואהרן. דכתיב הכא וואס שטייט ביי משה ואהרן אנחנו מה, דכתיב התם שטייט אין פסוק, תולה ארץ על בלימה, גארנישט, די וועלט שטייט אויף גארנישט. דער פסוק מיינט צו זאגן די קיום העולם איז תלוי מיט דער וואס האלט זיך פאר גארנישט, פאר בלי move, אן גארנישט, משה ואהרן זיי האבן געזאגט ונחנו מה. אמר רבי אלעאי, אין העולם מתקיים אלא בשביל מי שבולם את עצמו, דער וואס מאכט צו זיין מויל בשעת מריבה בשעת ס'דא א מחלוקת און ער ענטפערט נישט צוריק ווען מ'טשעפעט אים, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, תולה ארץ על בלימה, די קיום העולם איז אויף דער וואס שווייגט בשעת מ'טשעפעט אים און ער ענטפערט נישט צוריק, די ווארט בלם, בית למד מם, איז א לשון פון צומאכן, אזוי ווי פיו בלום איז א גמרא אין בכורות, ורגליו מבולמות מיינט אינגאנצן ער שווייגט. מ'זעט אפילו ביי די ריינע יעלה אין די אונזער דור, אין די פריערדיגע דורות, די לעצטיגע דורות, ווען איינער האט זיך פארשעמט א צווייטער און ער האט זיך צוריקגעהאלטן און נישט צוריקגעענטפערט, קען מען ממש אויפטון פועל'ן ישועות שלא כדרך הטבע. בערך 2 יאר צוריק איז געווען א מעשה אין די באבובער בית מדרש אין בארא פארק, א צרה'דיגער משולח איז צוגעגאנגען צו איינער פון די גבאים פון בית מדרש, ער האט פארהאלטן אז ס'קומט זיך אים מער געלט וואס מ'האט געגעבן פון די קאסע, פון די special צדקה קאסע וואס יענער איז אין charge, און האט אים באוואשן אין בית מדרש, אין די גרויסע בית מדרש, און יענער האט געשוויגן. א אינגערמאן, איך ווייס ווער די אינגערמאן איז, אבער זיין נאמען קען איך זאגן שפעטער, איז צוגעגאנגען, צוגעגאנגען נאכדעם זאגט זיין זון ווארט שוין אפאר יאר פאר קינדער, ער בעט אים די זכות פון די שווייגן זאל אים געבן א ברכה. ווייניגער ווי 10 חדשים שפעטער האט ער געהאט א קינד. ס'איז obvious, ס'ארבעט, ס'ארבעט, it really works. און לויט די גמרא שטייט מיר זייער גוט, חזל זאגן אין שבת, קי"ט עמוד ב', אז כל האומר ויכולו נעשה שותף עם הקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. שטייט אין ספרים הקדושים ס'איז א געוואלדיגע עת רצון פאר א מענטש דעמאלס צו דאווענען, פארוואס? א שותף האט א דעה אין די קאמפאני ווי אזוי עס צו פירן, היות ער ווערט א שותף קען ער אויפטון דעמאלס האט ער א דעה קען ער דעמאלס זאגן זאכן, so אויב אזוי ביי אונזער גמרא זאגט רבי דוד שמואל אין העולם מתקיים אלא בשביל מי שבולם פיו, ממילא איז ער סאך מער ווי א שותף, ער איז די בעל הבית פון די קאמפאני אליינס, אויב אזוי קען ער זאגן דעות נישט סתם דעות, ער קען change ן די גאנצע קאמפאני policy according to his understanding קען ער אויפטון געוואלדיגע געוואלדיגע ישועות, טאמער איינער ווייסט איינער וואס איז יעצט געווארן פארשעמט I could use some ברכות, please let me know and I'll run over to him. רבי אבהו אמר, רבי אבהו זאגט, דער עולם שטייט, די וועלט שטייט בזכות מי שמשים עצמו כמי שאינו, כאילו ער he doesn't exist, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק מתחת זרועות עולם, דער וואס לייגט זיך כאילו ער איז מתחת, ער לאזט זיך טרעטן, זרועות עולם, ער שפרייט אויף, ער לייטנט זיינע זיינע ארעמעס, ער האלט אן די, ער האלט אן די וועלט, דער זכות אליינס וואס ער שווייגט קען האלטן די וועלט אליינס. אמר רבי יצחק, מיין דאס איז וואס פשט אין פסוק האמנם אילם צדק תדברון, ס'איז א פסוק אין תהלים, מישרים תשפטו בני אדם. so פשוט פשט אין פסוק איז, די די צו דען גייט מען די די האלטסט דען די צוריקהאלטן דיין רעדן, די כח וואס דו קענסט רעדן און די ריכטיגע משפט וואס דו קענסט משפט'ן א מענטש איז דען האמנם נעלם, זיך צוריק צו האלטן פון די מויל די די צדק וואס האסט געדארפט רעדן און וואס האסט געדארפט זיך אנרופן און מ'האלט עס שטיל. דאס הייסט, דוד המלך האט געזאגט צו אבנר בן נר, ער איז געווען די general פון שאול המלך, so דוד איז אנטלאפן פון שאול, ער האט זיך באהאלטן אין א מערה, בשעת שאול האט אים גע chase ט, איז אויסגעקומען אז ער איז געווען ממש next door צו אים, די נעקסטע מערה לעבן אים, שאול האט נישט געוואוסט, שאול איז גוט געשלאפן, איז די מענטשן פון דוד האבן געוואלט מען זאל מסדר זיין שאול איינמאל פאר אלעמאל, דוד האט נישט געלאזט, און ער איז אריינגעגאנגען שטילערהייט און ער האט גענומען די שפיז פון שאול, plus זיין water canteen לאמיר עס רופן, whatever די כלי וואס מען האלט וואסער, און ער האט אים אויסגעמוסר'ט דארט, וואס ווילסטו פון מיר, איך האב דיר גארנישט קיין שלעכטס געטון, ווען איך וויל דיך הרג'נען וואלט איך דיר געקענט הרג'נען, און איך האב זיך צוריק געהאלטן, על כל פנים, ער האט געקענט הרג'נען שאול און ער האט עס נישט געטון. so וואס איז פשט אין די פסוק? וואס מיינט האמנם גייט מען דרש'נען אז ס'מיינט נישט צו דען, נאר ס'גייט מיינען א לשון פון א אומנות, מה אומנותו, וואס איז די שענסטע זאך, וואס איז די שענסטע פאך וואס של אדם בעולם הזה, איז די ענטפער, אילם, ישים עצמו כאילם, ער זאל זיך מאכן אזוי ווי א מענטש וואס קען נישט רעדן, ער זאל ממעט זיין בדיבורו, ווייל א קליין קינד ווערט אויך געבוירן נאך אפאר חדשים קען ער שוין ארויסזאגן ווערטער, דאס קען יעדער איינער טון אפילו מען לערנט זיך גארנישט, שווייגן דאס איז שוין א שווערע זאך, דאס איז א זאך וואס מען דארף זיך צולערנען, ס'איז א גרויסע אומנות, רש"י זאגט, דאס איז די אומנות היפה ביותר, די שענסטע זאך וואס מען קען טון, ס'איז א סימן לחכמה, אזוי ווי די חכם זאגט, די חכמים האבן געזאגט אין אבות, סייג לחכמה שתיקה, יפה שתיקה לחכמים, אז פארשידענע מימרות פון די גרויסקייט פון שווייגן. אמאל שטייט מען אין א קופקע און מען טראכט איך מוז עפעס זיך אנרופן אז נישט וועט מען נישט וויסן איך exist, ס'איז okay, מען קען נישט שווייגן, ס'איז סאך שענער ווען מען שווייגט. איינשטיין האט אמאל געזאגט, ווי יעדער איינער ווייסט אז light travels faster ווי sound. און פאר דעם זאגט ער זעט מען אסאך מענטשן זעען אויס זייער bright until they open the mouth. So זעט מען אז ס'זעט אויס זייער לעכטיג, ס'זעט אויס זייער bright, ביז זיי מאכן אויף די מויל צו רעדן, so עס איז כדאי. Insurance וואס? Anyway, יא, so יאך וואלט געוואלט מיינען אפילו דברי אפילו דברי תורה זאל מען אויך שווייגן, תלמוד לומר שטייט אין פסוק צדק תדבר, ווען ס'קומט צו הייליגע זאכן זאלסטו יא זאגן זאלסטו יא רעדן. יאך וואלט געוואלט מיינען יגיס דעתו, ער זאל זיך גרויס האלטן מיט זיין תורה, תלמוד לומר שטייט אין פסוק מישרים תשפטו בני אדם, א תלמיד חכם זאל זיך פירן צווישן אנדערע מענטשן בענווה, אזוי ווי א מישור, א גלייכע פלאץ, א flat place וואס מען קען, וואס יעדער איינער walk ט אויף און יעדער איינער טרעט דערויף, האלט דיך נישט גרויס. Back to די דינים פון כיסוי הדם. אמר רבי זעירא ואיתימא רבה בר בר ירמיה, מכסין בעפר עיר הנידחת. א עיר הנידחת איז א שטאט וואס האט געדינט עבודה זרה, מען מעג צודעקן די בלוט פון א חיה אדער א עוף מיט די שטויב, די זאמד פון א שטאט פון עיר הנידחת. Now, די לכאורה מיינט מען, וואס מיינט עפר? די לכאורה אייפער פון די buildings וואס האבן זיך פארברענט. פרעגט די גמרא ואמאי, פארוואס זאל זיין מותר צו נוצן די אש? איסורי הנאה היא, אויב אזוי, דו ביסט נהנה מיט דעם וואס דו ביסט מקיים די מצוה וואלט מען עס נישט געמעגט טון, אמר זעירא לא נצרכה אלא לעפר עפרה, in other words, די ערד וואס איז אונטער די קרקע, in other words, אויפצוגראבן די ערד פון אונטער די שטאט, די ערד איז זיכער מותר בהנאה, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק ביי די עיר הנידחת, ואת כל שללה תקפוץ אל תוך רחובה, ושרפת באש את העיר ואת כל שללה, איז משמע פון די פסוק, די מצוות שריפה גייט נאר אן מי שאינו מכוסה אלא קביצה ושריפה. נעם צוזאמען אלע קליידער, אלע packages, אלע belongings, אינמיטן פון שטאט, און פארברען עס. יצא אבער דא די מצוות שריפה דא ביי נאף די ערד, ס'איז שמכוסה תלישה קביצה ושריפה. מ'דארף עס קודם אויפגראבן, plus צוזאמנעמען, און נאכדעם פארברענען, אויב אזוי איז דאס נישט included. So די קרקע איז נישט included אין די מצוה פון שריפה, איז עס מותר בהנאה, ממילא קען מען צודעקן דערמיט און מקיים זיין כיסוי הדם. רבא אמר, א צווייטע תירוץ אז זעירא מיינט צו זאגן, מען מעג טאקע צודעקן די בלוט מיט די regular ash וואס איז פארברענט געווארן פון די עיר הנידחת, even though ס'איז אסור בהנאה מעג מען עס נוצן פאר כיסוי הדם, ווייל מצוות לאו ליהנות ניתנו, מצוה ווען דו טוסט א מצוה דאס הייסט נישט קיין הנאה, די קיום המצוה איז נישט considered הנאה, now even though ס'איז נישטא קיין גרעסערע הנאה ווי א הנאה רוחני וואס מקיים די רצון השם, די מצוה פון די אייבערשטער, מיט דעם אלעם, היות די תורה האט נישט געהייסן מ'זאל עס מקיים זיין וועגן הנאה, נאר מ'זאל מקיים זיין די רצון המלך, אויב אזוי דאס הייסט נישט קיין קיין הנאה, ס'איז א קיום המצוה און ארעם ווי א פראבלעם צו נוצן מיט א זאך וואס איז אסור בהנאה. יתיב רבינא וקאמר לה להא שמעתא, רבינא געזעצן האט נאכגעזאגט די ווערטער פון רבא אז מ'מעג הנאה האבן, מ'מעג מקיים זיין א מצוה מיט איסורי הנאה. איתיביה רב רחומי לרבינא האט רב רחומי געפרעגט א קשיא צו רבינא פון די following ברייתא. שופר של עבודת כוכבים, א שופר וואס מ'האט גענוצט פאר עבודה זרה, so פאר מ'גייט ווייטער, ס'שטימט זייער גוט מיט די היינטיגע נאכט, די נאכט ווי מ'שטייט יעצט איז ליל חמשה עשר באב, ס'הייבט זיך שוין אן די זמני תשובה, מ'ווינטשט שוין פון יעצט און ווייטער א כתיבה וחתימה טובה. מטה אפרים הייבט שוין אן. די וואס לערנען מטה אפרים הייבן שוין אן. שוין געלעגן אויפן טיש. די ערליכע אידן, יא, okay, הייבן שוין אן מטה אפרים, okay. זאגט ער. זיי איך נעם איך עס אויך ארויס פון די שאפע, דארט בלייבט. Okay, די באר משה זאגט אויף די משנה ראש השנה באחד באלול ראש השנה למעשה בהמה, ר' אלעזר ור' שמעון אומר באחד בתשרי, שרייבט ער בשם צדיק אחד, now אין די notes אונטער דעם שרייבט ער אז די טאטע די עבודת ישראל ברענגט עס בשם די נועם אלימלך, אז די משנה מיינט צו זאגן דער וואס הייבט אן תשובה צו טון נאר פון ראש חודש אלול און ווייטער, in other words ער ווארט ביז ראש חודש אלול, איז הייסט א זאג רופט אן די משנה א בהמה אזוי ווי מען זאגט אז זמן התשובה זמן אלול משמע של נבואה תמוז ראשי תיבות זמן התשובה משמע נבואה האט איינער געשריבן א bumper sticker avoid the אלול rush do תשובה now מען קען אנהייבן פרי עס איז נישט קיין פראבלעם נאר רב אלעזר רב שמעון זענען מיקל ס'איז okay א בהמה איז דווקא דער וואס הייבט אן ער האט געווארט נאך שפעטער ער ווארט ביז א' בתשרי אבער א' אלול הייסט נאך א מענטש זאגט דארטן די באר משה אז בימים אלו וואס איז שוין נתמעטו הדורות אויף זיין זמן, אונז זעמיר זאגן אנדערש, even though דער וואס טוט תשובה אפילו בסוף השנה ממש, עט אויך הייסן א דבר חשוב. נאר even though די פריערדיגע מענטשן האבן געזאגט אויפן פסוק, פריערדיגע קדמונים האבן געזאגט, ערליכע אידן האבן געזאגט אויפן פסוק, ובכתה את אביה ואת אמה ירח ימים, ס'שטייט דארט ווען מ'נעמט א פרוי פון געפענגעניש, ס'גייט אן אויף חודש אלול, דער ירח ימים גייט ארויף אויף חודש אלול, תשובה דארף זיין מיט א בכיה, מיט א ביטערקייט, real תשובה, זאגט דער הייליגער באר משה, איך וועל זאגן מ'זאל תשובה טון בשמחה וחיזוק, זיך מחזק זיין, פרייליכקייט, און אין היינטיגע זמנים איז דאס די ריכטיגע תשובה. So דאס איז מרומז די וואך אין די פרשה, והיה איז א לשון שמחה, עקב, סוף פון די יאר, מ'טוט תשובה אפילו די לעצטע מינוט סוף יאר, תשמעון, מ'גייט צוריק צו די אייבערשטער, מ'הערט אויס די קול השם, אפילו ס'איז די לעצטע מינוט, איז די אייבערשטער עס מקבל, ושמר לך ה' אלוקיך את הברית ואת החסד און אלע אנדערע השפעות טובות קומען מיט מיט דעם. אבער דאס איז קלאר, חמשה עשר באב לכל השיטות הייסט נישט קיין בהמות, איז לאמיר לערנען, לאמיר טון די ריכטיגע זאכן, אנהייבן בשמחה. על כל פנים שטייט דא אין די ברייתא, די שופר פון עבודת כוכבים, לא יתקע בו זאל מען נישט בלאזן מקיים צו זיין תקיעת שופר ראש השנה. מאי לאו אם תקע לא יצא, זאלסט עס נישט טון, לכאורה מיינט עס אז מען טאר עס נישט טון, טאמער האסט יא געטון האסטו נישט יוצא געווען, ס'איז אסור בהנאה האסט נישט מקיים געווען די מצוה, זעהן מיר אז מצוות איז אויכעט אסור מיט איסורי הנאה, זאגט די גמרא לא, אם תקע יצא, בדיעבד האסט שוין געבלאזן האסטו יוצא געווען, פארוואס? אזוי ווי רבא האט געזאגט, מצוות לאו ליהנות ניתנו, ווען די ברייתא זאגט זאלסט עס נישט טון, ס'איז א לכתחילה'דיגע זאך, ס'איז מיאוס, ס'פארלאנגט פאר עבודה זרה, מ'האט זיך גענוצט פאר עבודה זרה, ס'זעהט נישט אויס בכבוד'יג. נאך א קשיא, לולב של עבודת כוכבים לא יטול זאל מען אויך נישט נוצן, א לולב וואס מ'האט געדינט מיט דעם עבודה זרה זאל מען עס נישט נוצן, מאי לאו, אם נטל לא יצא, אויב האסטו יא האסטו נישט יוצא געווען, זאגט גמרא לא, אם נטל יצא, אויב האסטו עס יא גענומען, יצא האסטו יוצא געווען, ווייל מצוות לאו ליהנות ניתנו, so ווען די ברייתא זאגט זאלסט עס נישט טון, די משנה זאגט זאלסט עס נישט נוצן, ס'איז לכתחילה, אבער ווייל ס'איז מיאוס ווייל מ'האט עס גענוצט פאר עבודה זרה, אבער בדיעבד האסטו יוצא געווען. פרעגט די גמרא והתניא צו האבן געלערנט בפירוש אין א ברייתא, תקע לא יצא, נטל, לגבי שופר, טאמער האסטו גענוצט פון עבודה זרה האסטו נישט יוצא געווען, נטל האט גענומען א לולב פון סוכות לא יצא האסטו נישט יוצא געווען, so וויאזוי קענסטו זאגן אז ס'מיינט בדיעבד האט מען יוצא געווען? אמר רב אשי ביסט גערעכט, א מענטש קען טאקע נישט יוצא זיין נישט מיט א שופר פון עבודה זרה נישט מיט א לולב פון עבודה זרה, און מיט דעם אלעם איז רבא גערעכט אז מ'קען נוצן די עפר פון א עיר הנידחת צוצודעקן כיסוי הדם, ווייל הכא השתא what are you comparing, התם דארטן ביי די שופר און לולב פון עבודה זרה איז מען נישט יוצא at all ווייל שיעורא בעינן מען דארף האבן א שיעור, ביי די שיעור שופר איז דארף זיין זיך ארויסשטעקן פון ביידע הענט ווען מען האלט אן די שופר זאל זיך ארויסשטעקן פון דער זייט און פון דער זייט אביסל, און ביי לולב דארף זיין א טורח פון פיר טפחים, אבער ביי עבודת כוכבים כתיסא מחתות שירה הייסט עס כאילו ס'איז שוין מער נישטא און ממילא you have nothing to grab האסטו נישט די שיעור מקיים צו זיין די מצוה. הכא דא ביי כיסוי הדם כל מה דמיכתת מעלי לכיסוי, אלץ מער ס'איז מער צושטויסן איז עס א מעלה, קען מען יא מקיים זיין די מצוה פון כיסוי הדם. קומט אויס מעיקר הדין איז נישט קיין פראבלעם מקיים צו זיין די מצוה מיט א זאך וואס איז אסור בהנאה, even על כל פנים בדיעבד וועט מען זיכער יוצא זיין, נאר וואס דען, א זאך וואס דארף האבן א שיעור, קענסט נישט מקיים זיין דערמיט, ווייל ס'איז considered כאילו ס'איז שוין מער נישטא, קומט אויס ס'דארף זיין צוויי זאכן, א מצוה וואס דארף האבן א שיעור, און די איסור הנאה וואס מ'דארף עס פארברענען, ווייל נישט אלע איסורי הנאה דארף מען פארברענען, טייל קען מען טייל קען מען קובר זיין, פארשידענע הלכות ווענדט זיך וועלכע איסורי הנאה, אבער כדי ס'זאל זיין אסור דארף עס זיין ביידע זאכן צוזאמען, on that note, sorry שיעור, הדרן עלך כיסוי הדם, הדרן עלך כיסוי הדם, הדרן עלך כיסוי הדם. הייבן מיר אן בסייעתא דשמיא, די זיבעטע פרק. זאגט די הייליגע משנה, גיד הנשה, כשמו כן הוא, מ'גייט רעדן וועגן די גיד הנשה. ס'איז א גיד הנשה נוהג בארץ ובחוץ לארץ, ס'גייט אן סיי אין ארץ ישראל סיי אין חוץ לארץ, בפני הבית, בזמן וואס בית המקדש קיים, שלא בפני הבית, בחולין ובמוקדשין, ביי private citizen און סיי פון הקדש. ס'דא א מחלוקת אין די גמרא טאמער ס'מיינט דווקא די גיד הנשה פון קרבנות וואס ווערט אסור צו עסן, אדער אפילו ביי א קרבן עולה אז מ'גייט עס נישט מקריב זיין, וועלן מיר זען שוין מער דערפון אין די גמרא. ונוהג ס'גייט אן בבהמה ובחיה, נישט נאר ווען ס'האט געהאט אנדערע זאכן גייט אן right פארשידענע זאכן גייט אן ביי דווקא ביי א חיה דווקא ביי עוף כיסוי הדם גייט אן ביי א חיה נאר נישט ביי א בהמה דאס גייט אן ביי בהמה וחיה בירך של ימין ובירך של שמאל ביי ביידע זייטן ואינו נוהג בעוף מפני שאין לו כף ביי א פייגל איז נישטא קיין כף די פסוק זאגט אז גיד הנשה אשר על כף הירך און since ביי די chicken ביי די פייגל איז עס נישט rounded ס'איז מער flat ס'איז דא א גיד הנשה. ס'דא א גיד הנשה ביי א פייגל, מ'קוקט ביי די chicken אויף די side, נישט די פולקע, די side איז דא אזעלכע אזוי ווי ברוינע שווארצע שטריקלעך, דאס איז די גיד הנשה פון די פייגל, but since ס'איז אין א flat mode, ס'איז נישט אין א כף, אזעלכע אזוי רינדעכדיג ווי א לעפל, אויב אזוי איז עס נישט קיין פראבלעם. ונוהג בשליל, ס'גייט אן ביי די א בן פקועה אפילו ס'איז שוין 9 חדשים אלט, איז אויך דא די זעלבע הלכות גיד הנשה האט זיין אסור. רבי יהודה אומר אינו נוהג בשליל, די שליל איז א קלארע ס'ווערט מותר מיט די מאמע, ממילא אפילו א fully developed בהמה ווילאנג ס'איז ארויסגעקומען פון די מאמע נאכן שעכטן איז עס נישט קיין פראבלעם, אלעס איז מותר אפילו די חלב איז מותר דאס אויך מותר. וחלבו מותר, די חלב פון די שליל איז אויכעט מותר. ואין הטבחים נאמנין על גיד הנשה, דברי ר' מאיר, ר' מאיר האלט די butcher איז נישט באגלייבט care צו נעמען פון די גיד הנשה ווייל ס'געווען זייער א tedious שווערע ארבעט צו skin ען און אראפקראצן די גאנצע זאך, ס'איז א שווערע זאך, they're not trusted, דו דארפסט אליינס טשעקן מאכן זיכער ס'איז טאקע שוין אראפגענומען. חכמים אומרים נאמנין עליו זענען יא באגלייבט אפילו אויף די גיד הנשה, ועל החלב plus regular חלב זענען זיי אויכעט באגלייבט. פרעגט די גמרא מוקדשין פשיטא אוודאי גיד הנשה אסור ביי בהמה פון הקדש, די גיד הנשה איז חל ווען? די second ס'ווערט באשאפן. משום דאיקדשיה פקע ליה איסור גידין מיניה, ווייל דו האסט גענומען א בהמה פון חולין, ס'האט א גיד הנשה ס'איז אסור. גייסט זאגן אה האסט עס מקדיש געווען, די איסור popped away, ווי איז עס געגאנגען? וכי תימא וועסטו וועלן זאגן יש בגידין בנותן טעם, אז גידין האבן א דין פון א נותן טעם, און ממילא איז דא א הנאה מיט עסן די גיד, מ'וועט זען אביסל ווייטער אין די גמרא א מחלוקת תנאים אין דעם, ס'דא די וואס האלטן אז ס'איז נישטא אין בגידין בנותן טעם, ממילא האבן זיי נישט קיין דין אזוי ווי פלייש נאר אזוי ווי א regular שטיקל האלץ, די גמרא זאגט אז די תנא פון די משנה האלט יש בגידין בנותן טעם, און ממילא איז considered. אזוי ווי דו עסט פלייש, און דער וואס עסט די גיד הנשה כאילו האסט געגעסן א זאך וואס דו האסט הנאה זאגט רשי, און ממילא ואתא מוקדשין וחיילא לאיסור גיד, קומט דער דין הקדש און ס'איז חל on top פון די איסור גיד הנשה, זיין טענה לאזט מיך הערן אז דער מענטש גייט באקומען צוויי מאל מלקות, איין מאל פאר עסן די גיד הנשה און איין מאל פאר עסן פון הקדש, but ס'קען נישט זיין, ווייל האי מוקדשין נוהג בגיד מיבעי ליה, די תנא וואלט געדארפט זאגן די איסור קדשים איז חל on top of די גיד, די גיד איז שוין געווען דא פריער, יעצט קומט צו די איסור קדשים on top, ווייל די חידוש איז דער וואס עסט די גיד הנשה ווערט באקומט מלקות ווייל ער האט נהנה געווען פון איסור פון קדשים, אבער ס'נישט קיין חידוש אז באקומט מלקות פאר די גיד הנשה, דאס איז פשוט, ס'איז שוין געווען אסור פאר ער האט אפילו אנגעהויבן, פאר ס'איז געווארן הקדש. אלא נאר וואס דען זאגט די גמרא קסבר די תנא פון די משנה האלט אין בגידין בנותן טעם, ממילא דער וואס עסט עס איז נישט חייב פאר עסן קדשים באיסור, ווייל ער האט נישט הנאה געהאט, ס'הייסט נישט אזוי ווי האסט הנאה געהאט פון א שטיקל steak. אויף מוקדשין ווען ס'האלט ביי א הקדש בהמה זאגט די תנא דווקא איסור גיד איכא, די איסור פון די גיד הנשה דאס איז יא דא, איסור מוקדשין ליכא אבער די איסור פון הקדש איז נישטא, ס'איז אזוי ווי א חולין'דיגע בהמה, זיי האבן נאר די איסור פון גיד הנשה, און אויב זיי לערנען ארויס די reason פון זיינע ווערטער אז אין טעם בגידין ממילא האט ער נישט הנאה פון עסן די גיד. וסבר תנא דידן, זאגט די גמרא ניין ס'איז נישט קיין גוטע ראיה ווייל וסבר תנא דידן, אין בגידין בנותן טעם, I'll prove to you אז אונזער תנא האלט אז ס'איז יא דא בגידין בנותן טעם, פארוואס והתנן, אונז האבן געלערנט אין א משנה, דף צדיק ו' עמוד ב', איז ירך שנתבשל בה גיד הנשה, טאמער ס'דא א side דארטן וואס מ'האט געבאקן דערמיט inside איז געווען דארטן די גיד הנשה, אם יש בה בנותן טעם, טאמער ס'דא אין די ירך א גענוג א גרויסע שיעור וואס מ'קען פילן די טעם, אין other words, ס'איז נישטא קיין 60 versus one פון די גיד, די one די גיד איז נישטא קיין 60 מאל אזויפיל פלייש, הרי זו אסורה איז אסור ווייל די גיד איז א נותן טעם. די reason פארוואס די מאכל ווערט אסור איז אזוי ווי די גיד אליינס. זעהסטו פון די תנא פון די משנה האלט אז יש טעם בגיד הנשה. די גמרא ביסט גערעכט. כ'וועל צוריק גיין צו די ערשטע פשט, די משנה וויל אונז לאזן הערן אז די איסור גיד גייט אן אפילו ביי קדשים. ווייל אויבן האט מען דאס מדחיק געווען ווייל ס'נישטא קיין שום חידוש ווייל די גיד הנשה איז חל סאך פאר די בהמה איז געווארן מוקדש פאר א קרבן, right? די second ס'ווערט באשאפן איז עס שוין אסור אלס לגיד הנשה. אלא זאגט די גמרא הכא דא אין די משנה רעדט זיך בוולדות קדשים עסקינן. מען רעדט וועגן הייליגע בהמות, די קינד פון א בהמה פון א שלום, זאגן א שלמים וואס איז געווארן טראגעדיג און זי האט delivered די baby פאר מען האט עס גע'שחט'ן. וקסבר, די תנא האלט אז די איסור גיד הנשה נוהג בשליל גייט אן אפילו ביי א בן פקועה, וקסבר ולדות קדשים ממאי אמן הן קדושים, ווערן שוין הייליג פון די second זיי זענען באשאפן געווארן, פון ווען ס'איז געווען א קליטה, פון ווען די ס'האט קולט געווען די זרע איז עס שוין קדוש. די איסור גיד ואיסור מוקדשים בהדי הדדי קאתי, אויב אזוי די איסור גיד צוזאמען מיט איסור קדשים געשען אויף איינמאל ווייל די second ס'דא עפעס א בריאה דארט איז שוין דא ביידע איסורים און היות די תנא האלט אז די איסור גיד הנשה גייט אן אפילו ביי א בן פקועה אפילו ביי א עובר, אויב אזוי איז די איסור חל שוין די second די קינד איז באשאפן געווארן, היות ס'האלט אז א עובר פון א בהמה קדשים ווערט שוין הייליג בקדושת אמו איז די קדושה אויך חל בזמן יצירתו, קומט אויס ביידע איסורים קומען אין די עובר אויף איינמאל בשעת'ן באשאפן ווערן, ממילא ווערט אסור די גיד וועגן ביידע סיי וועגן קדשים און סיי וועגן גיד הנשה. די משנה האט געוואלט מחדש זיין אז דאס האט די משנה געוואלט מחדש זיין אז די איסור גיד הנשה גייט אן ביים מוקדשים, די לשון גיד נוהג במוקדשים גייט גיין גייט מיינען אז די איסור גיד גייט אן צוזאמען מיט די איסור פון הקדש כאילו זיי קומען ביידע צוזאמען, now נישט יעדער איינער האלט אזוי ווייל אויב איך האלט אז די גיד הנשה גייט נישט אן ביי א עובר אזוי ווי רבי יהודה גייט חל זיין די איסור הקדש אין די עובר פאר די איסור גיד הנשה. פארוואס? ווייל אונז האלט מען אז די עובר ווערט מתקדש במעי אמו, די איסור גיד הנשה איז נאר חל, קען נישט חל זיין שפעטער, פארוואס? ווייל אין איסור חל על איסור, so ס'איז נישט across the board, נישט יעדער האלט אזוי, אבער על כל פנים פאר יעצט איז עס גענוג. פרעגט די גמרא, מי מצית מוקמת לה בשליל, קען מען דען זאגן אז ס'רעדט זיך דא וועגן א עובר און ער לאזט אונז זען אז די גיד הנשה גייט אן ביי א עובר? און מידכתא סיפא יוסף האבן געלערנט ביי די end פון די משנה. אז די גיד הנשה נוהג בשליל אז ס'גייט אויך אן ביי בן פקועה means בכלל די רישא לאו בשליל עסקינן ער זאגט אויכעט ביי די שליל דאס הייסט ביז אהער האט מען נישט גערעדט וועגן די בן פקועה אויב אזוי קען מען נישט רעדן אז אנהייב פון די משנה די גיד הנשה רעדט זיך וועגן א עובר די תנא וואלט נישט געדארפט איבערזאגן די דין אין די סוף פון די משנה. זאגט די גמרא הכי קאמר אזוי מיינט די משנה צו לאזן הערן דבר זה די דין וואס אונז האבן דערמאנט אז איסור גיד הנשה גייט אן ביי א עובר איז נישט across the board נישט יעדער איינער איז מסכים נאר וואס דען מחלוקת רבי יהודה ורבנן, ס'איז א מחלוקת רבי יהודה און רבנן, לויט רבי יהודה גייט טאקע נישט אן דער איסור. פרעגט די גמרא, מי מצית אמרת תרוייהו בהדי הדדי קאתי, קען מען דען זאגן אז די איסור גיד הנשה און די איסור הקדש איז חל צוזאמען די עובר בבת אחת? והתנן, ס'האט געלערנט אין א משנה מסכת נזיר, על אלו טומאות הנזיר מגלח, דער נזיר דארף האבן א מינימום פון 30 טעג וואס ער ווערט נישט טמא, טאמער ווערט ער יא טמא דערמיט, דארף ער אנהייבן דארף זיך מטהר זיין, און אנהייבן ציילן נאכאמאל די 30 טעג והימים האלו יפלו שטייט יא ווייטער gonna be discredited, ער דארף אנהייבן די חשבון נאכאמאל, וועלכע טומאות קענען דאס trigger ן? על המת, על מת, על המת איינער וואס איז געווארן טמא דורך touch ן א טויטע מענטש ועל כזית מן המת, ער האט געטאטשט א שטיקעלע פלייש א כזית פון א טויטע, וקשה לן, איז שווער געווען א קשיא אויף די משנה, אויב על כזית מן המת מגלח, אויב ער האט שוין געבאסטעט זיין cycle מיט דעם וואס ער האט געטאטשט א כזית פון א מת, על כולו לא כל שכן זיכער אויב ער האט געטאטשט. א גאנצע מת, סאו וואס דארף שטיין ביידע? זאל נאר שטיין די כזית מן המת, וועל איך שוין וויסן זיכער אז די גאנצע מת ווערט זיכער טמא. ואמר רבי יוחנן, האט רבי יוחנן געענטפערט די קשיא לא נצרכה אלא לנפל, א עובר וואס די מאמע האט מפיל געווען און געשטארבן פאר ס'איז געווען fully developed און ס'איז נאכנישט געווארן fully די צורה איז נאכנישט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, שלא נקשרו איבריו בגידין, זיין די שטיקלעך פלייש די limbs weren't connected מיט די tendons מיט די אלע body parts, און ס'איז נישטא קיין כזית פלייש וואס זאל מטמא זיין אלס כזית מן המת. so מיט די ווערטער על המת לערנט אונז די משנה אז מיט דעם אלעם איז ער מטמא אלס א מת שלם. צדיק עמוד א', היות ווען די די development פון די עובר זעהט מען אין די גידים נאך די פלייש, אלמא איסור מקדשים קדים, זעהסט אז די איסור קדשים איז חל פאר די איסור גיד הנשה ווייל די עובר ווערט מתקדש שוין די ערשטע second וואס ס'הייבט אן ווערן developed, די גיד קומט ערשט סאך שפעטער, ס'איז נאכנישט דארט, קומט אויס די קדשים קומט ערשט, קומט אויס די צוויי איסורים קומען נישט צוזאמען, ווען די גיד איז געווארן באשאפן קען שוין נישט די איסור גיד הנשה חל זיין אויף די איסור קדשים וואס איז געווען דארטן פריער. זאגט די גמרא okay I accept this latest טענה, אבער מיט דעם אלעם האלט ער אז די איסור גיד הנשה איז חל מיט די עובר, ס'גייט יא חל זיין ביי די איסור קדשים, אף על גב דאיסור מקדשים קדים, even though די איסור קדשים האט חל געווען ערשט, אתא איסור גיד חיילא עליה גייט נאך אלץ די איסור פון די גיד הנשה חל זיין on top פון די איסור קדשים, פארוואס? שכן איסורו נוהג בבני נח, די איסור פון גיד הנשה איז הארבער ווייל ס'גייט אן בבני נח, נאר מ'לערנט אז פשוט מיינט מען ס'גייט אן ביי א גוי, נאר ס'קען נישט זיין פשט, ווייל גוים האבן נישט די דין פון גיד הנשה, וואס דען מיינט דאס? די פסוק זאגט על כן לא יאכלו בני ישראל גיד הנשה, מ'איז געווארן אסור צו עסן שוין בימי יעקב, אויב אזוי שוין סאך פריער, ס'מיינט נישט כלל ישראל, ס'מיינט בני ישראל, ס'מיינט די בני יעקב אבינו, מ'זאגט א similar זאך זעט מען ביי ויברך דוד זאגט מען ברוך השם אלוקי ישראל אבינו מעולם ועד עולם, so די ווארט אבינו גייט נישט כלפי די אייבערשטער, ברוך השם אלוקי ישראל אבינו, אז ס'מיינט די אייבערשטער אונזער טאטע, ס'מיינט ישראל אבינו, אונזער טאטע ישראל, כאילו ס'וואלט געשטאנען אלוקי יעקב אבינו. ווען זאגט גמרא מאן שמעת ליה האי סברא, ווער דער תנא וואס האלט די סברא אז די גיד הנשה גייט אן אפילו פאר מתן תורה, רבי יהודה. but והא מתניתין דלא כרבי יהודה, אונזער משנה קען נישט שטימען אזוי ווי רבי יהודה, דקתני אונז האבן געלערנט נוהג בבהמה וחיה בירך של ימין ובירך של שמאל, רבי יהודה האט געהאלטן די גאנצע איסור גיד הנשה גייט נאר אן ביי ימין און נישט ביי שמאל, so ס'קען נישט מיינען רבי יהודה. זאגט די גמרא האי תנא, די תנא פון אונזער משנה סבר לה כוותיה בחדא האלט מיט איין זאך אזוי ווי רבי יהודה אז די גיד הנשה שוין געגעבן געווארן צו בני יעקב פאר מתן תורה ממילא איז א הארבערע איסור ס'קען חל זיין אויף דעם on top פון די איסור קדשים וואס איז lighter, right ווען איין איסור חל על איסור ווען ביידע זענען אויף די זעלבע level אויב איינס איז הארבער קען עס יא חל זיין. ופליג עליה בחדא אבער ער טענה'ט זיך מיט די אנדערע זאך רבי יהודה האלט אז ס'גייט נאר אן ביי די רעכטע זייט, די טענה פון די משנה האלט ס'גייט אן אויף ביידע זייטן. פרעגט די גמרא אימר דשמעת ליה לרבי יהודה ווען האט רבי יהודה געזאגט אז די איסור גיד הנשה קען חל זיין אויף א איסור וואס איז דארטן דא פון פריער ווייל ער איז הארבער בטמאה דווקא ביי א פאל פון א בהמה טמאה די איסור לאו וואס די איסור איז דווקא א איסור סתם ס'איז א איסור לאו די איסור גיד הנשה און די איסור חיה טמאה ביידע זענען סתם א לאו און נישט מער ס'איז נישטא קיין איסור כרת די איסור גיד הנשה איז סאך הארבער פון די איסור בהמה טמאה ווייל ס'גייט אן אפילו בבני נח און ממילא even though די איסור בהמה טמאה איז חל ווען די קינד ווערט באשאפן ווערט געפארמט איסור גיד הנשה איז נישט חל לויט רבי יהודה אין אונזער משנה ביז ס'ווערט געבוירן, איז נאך אלץ חל די איסור גיד הנשה אויף די איסור חיה טמאה וואס איז געווען דארטן פריער. אבער קדשים די איסור כרת, מי שמעת ליה ביי קדשים איז דאך דא א איסור כרת. האלט איר דען אז די גיד הנשה גייט די איסור גיד הנשה גייט חל זיין אויף די איסור פון קדשים? even though די גיד הנשה גייט אן בבני נח איז דאס נישט קיין comparison צו די הארבע איסור פון קדשים וואס דא א איסור כרת. so וויאזוי קענסטו האלטן אז די גיד הנשה איסור זאל חל זיין אויף איסור קדשים? so בדרך כלל איז נישטא קיין איסור קדשים קיין איסור כרת. אבער ס'איז שייך ס'זאל ארויפגיין צו אזא הויכע level פון איסור כרת, טאמער ס'דא פיגול נותר און טומאה. אלא זאגט די גמרא הכא דא רעדט מען במבכרת את כולן, מ'רעדט וועגן די ערשטע חולין וואס האט delivered א ערשטע בכור די ערשטע קינד, דברחם קדיש, ס'איז מתקדש די ערשטע second וואס ס'גייט ארויס, נישט בשעת באשאפן, די דין בכור איז חל ווען ער קומט ארויס אריין אין די וועלט, און ממילא איז חל אויף דעם די איסור קדש, די איסור גיד הנשה לויט יעדע איינער, אויב איסור גיד הנשה גייט אן ביי עובר אזוי ווי תנא קמא פון די משנה האט געהאלטן, אויב אזוי קומט ער פאר די איסור קד די איסור הקדש, ס'איז שוין דארטן סאך פריער, טאמער ס'גייט נישט אן ביי עובר אזוי ווי רבי יהודה האט געהאלטן, אויב אזוי איז עס חל צוזאמען מיט די איסור קדשים בשעת הלידה. ואיבעית אימא אויב דו ווילסט זאגן א צווייטע תירוץ אז מ'רעדט אזוי וועגן ולדות קדשים סתם א שלמים וואס האט געבוירן א קינד, אבער די טענה פון די משנה וויל אונז לאזן הערן מ'זאל נישט מיינען אז ולדות קדשים ווערן מתקדש ווען ס'ווערט די יצירה, און ממילא איז די איסור גיד הנשה עט קומען שפעטער בשעת די גידים ווערן באשאפן, און ממילא קען עס נישט חל זיין, נאר וואס דען, ולדות קדשים בהוייתן הן קדושים, זיי ווערן מתקדש נאר ווען זיי ווערן באשאפן, in other words ווען זיי קומען ארויס צו די אוויר העולם, אויב אזוי די איסור גיד הנשה געווען פאר די איסור קדשים, ווייל די איסור גיד הנשה איז שוין חל בשעת יצירת הגידים פון די עובר, די איסור קדשים ווערט נאר חל ווען ער ווערט געבוירן, on that note, sorry for finishing a little earlier, have a wonderful evening and thank you for listening.